Telegram kanallarında yayılan bu kadrlar işğalçı Rusiya ordusu ve Ukrayna silahlı qüvvələri ilə baş vermiş şiddətli döyüşdən sonra lentə alınıb. Ukraynalı əsgər işğalçıların hamısının aqibətinin belə olacağını deyir. Həmin görüntüləri təqdim edirik. Брат, вертайся швидше, хочу тебе обійняти. Брат, йдемо по полю, йдемо жагою. До перемоги над саною русньою. РПГ за спиною, ми взяли зброю. Якщо ти окупант, доля буде страшною. Знай, тих, хто сражається за Україну, зупинить тільки лише могила. Тих, хто... Вітання з Бахмута всім незалежним українцям. Все буде Україна, перемога буде за нами. Слава Україні!